pasalamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud, sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Ume kami king aslagan, da king amanu mu suyuan ding mangailangan. Dala ning munag, mantabe king dalan, palablaban ing misyun para king Ginu. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud, sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Ipagkalaman ban midake at biayan, masabal, hustisya, kapayapan. Ing lugud tamu king sabla yang tanda ning kekatang kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud, masabal, hustisya, kapayapan. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud, sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misyun mu. Tangu kami, Ginu, king misyun mu. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Talakad tamu pu, ikanta tayung himno kang San Luis. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ginu, busnan mu pu ring labi ku. At ipasyag ku ing kapurian keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Siklaw ta pu. Dapat kapanisyan. O lubus malugud a Ibpa, Anak at Espiritu Santo, keka ku manalig, manaya at lulugud king buu kung pangatau, at mipnung kapakumbaban, manyawad kapatawaran king depat kung pamikasala. O mapamakalulung Santisima Trinidad, kakung malugud at alang anggang banal a Dios, a nung nu mangaintuli ing sablang lugud at kapurian, tanggapan mu sana ing mapakumbaba kung pamagain at pamagsakripisyu bilang Tung anak a tapat, uliran mi king bie kalinisan at kabanalan, ban atin keng pialimbawanan karing balang takbang ning bie mi. King bie nang banal, tiruanan na kaming San Luis mibie-bie king makapagmulalang kalinisan, mapagtimpi at atin pamangawat king sarili, ampon king e paisip a pamagpenitensya. Iya ing tapat mung talasuyu at meging sugi karing pangaku na, bista man king e pa man malulut a bie. Ikami king ketuan mi, karakal mi na pangakung simbit lang e mi man bitasang gewa. Pakaluluan mu kami, iya ing linub king bie pamagpari, pawaga ning kalausan nang maging alagad mu. Dapot e mi pagkaluban apupus iti, uli na ning matbud nang pamikakatawan. Dapot meyakit naman ing kayang pangadakila, king gewa na ngan ing agyu na, ban makibat king kayausan ning Ibpa kaya. Kaniting pamagnobena mi, payampun kami karing mayupaya nang panalangin, ban ikami man miwangis kami kaya, mibie-bie king lugud mu, at lalung-lalu na ing ipagkalam mu kekami ing upaya at sikanan ning kekang grasya, ban kamtan mi ing alang angga mung ligaya. O maligayang San Luis Gonzaga, uliran king kasalpantayanan, talasaup ding mangaina, patulunan ding kayanakan, talapatnube king dalan, pialimbawanan king katapatan at kabanalan. Pauli niti, idarangun ku ngan king Dios ing kapurian niting nobena at ding balang kapagnasan. At anti ning manalig ku king kasaupan mu, pagkalam no sa ning Dios kaku, ring aduan kasaupan, para king katawad ku't kaladua, a ngeni king katahimikan kaku lang sasambitlan. Aduan ku king Dios karing masikanan mung panalangin ing kasaupan mu, o mal a San Luis, karing balang kayaduanan ku, aligan da ka at patukuran, ban deting dalangin miras la king kandungan ning alang anggang Ibpa, para king ikapuri mu at ikaligaya na, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin king kapitung aldo. O Dios a Ginu mi, dakal a penandit king bie mi, ing e mi la apapakyabutan ding kapagnasan mi king bie. Dakal ke pamangailangan a e pa mipagkalub. Daratang ing penandit ing masisira ke lub, milalako pag-asa. I San Luis king kapagnasan nang maging pari, e man meyari king imbut na. Mabiasa ke sana kaya, na agyang tutuki ke king kayausan mu, dapot ating maging sumbagal, ing makabuklat ke sana pusu king kaburian mu. Maging mapibabata ke sana, at parating makasadya king nanumang kapalyarian, bista man iti makapanaliwa king pulayi ning bie mi. Ing matibe mi sanang gawan, yapin ing daptan mi ing mayap karing para ming tau, at king ikaligaya ning lagyu mu, mangga man king alang angga. Amen. Kayadwanan, ding panalangin ding banal a patulunan, darala-dala king siping ning Ginu ding panigapu tamu, agpang king kaburian na. Manalangin tamu ngeni, ban itamu man, taimtim tang pakiramdaman ing siwala na, at daptan ing kaburian na, kabang ngatang manalangin. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding sablang santo, kayabe nang San Luis, saupan da katamung matatag a kasalpantayanan, magobrang miyuman mipnung lugud at kapibabatan, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing patrun ta atyu na karin banua, kambila na katamu karing sablang panganib, ipanlualu king kasakitan, parating makasadia at tapat karing kayausan tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing liningap karing masakit, agyang king mura nang pamikakatawan, saupan nong pakayapan na ing kapanamdaman tamu, mika masikanan tang pamikakatawan, para king pamanyuyu karing aliwa, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tinuru karing anak, itamu man mabiasa tang magmalasakit, magmasabal, at paranas ing lugud ning Dios karing sablang anak ning balen tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tubud at patnube tamu, parati na katang lilisya king maling tuntunan ning pamikasala, miwas king karinatan, kanawangan at karukan, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing santong anghel ning tula, idala na ibat king ulap ning kalungkutan, ing regalu ning kapayapan at lugud ning Dios, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing talapaninding sala, payaslagan na ing bie tamu, king malablab a lugud king katapatan karing kayausan tamu, malam a pamamie at ganaka, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding sablang hukbu ding santos at angeles, kayabe nang San Luis Gonzaga, saupan dang miras banua ding panalangin, kapurian, kapanyamban at sakripisyu tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Daun. O Dios a Ibpa mi, king makapagmulalang paralan, inantabayanan mu ing bie mi, king tubud mung i San Luis a patulunan mi, king saup ning Banal a Espiritung tinaid kaya king kabanalan, isadsad mi la sa ding balang kapagnasan ming mayap, mananu na sanang ding sablang tapat susuyu keka, iligtas da ke king sablang kapamakan, at pagkalub ding balang kayaduanan mi, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kambe nang Maria. O Maria, Reyna ding sablang santos, Indung kalinis-linisan, king kagipitan at tula ning kekeng bie, pasaup kami naman keka. Uliran da ka naman ding dakal a birtud a sukat ming apusan. Balu mu ring dakal a pamipagkal a arapan mi, ban sambutan ing puwersa ning karalamduman at kapamiraitnan. Balu mu naman nung makananu la kasakit ding dakal a kapagsubukan a kekeng dapat pusanan. Antimong kekeng indu, balu mu la ding kekeng kainan, kamalian, kapagnasan at pangarap. Balu mu la naman nung makananu ming lubus pagkapilitan, ayapusan mi ing bie mung kalinisan, katapatan at kabanalan. King makaindu mung saup, antabayanan mu kaming anak mu, kambe ning masikanan mung saup. Tagimpan mi at mipnung kapanayan ming pagnasan ing tauling diling tagumpe a inatad ning Anak mung Jesus a kekeng Talapangabus, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Maria, Indu ning Dios, O Mariang Imakulada, Reyna ding sablang santos, ipanalangin mu kami. Talakad ta pu para king pamupus a ritu. Mananu na sang ing bendisyun ning Ibpa a mitutubud karing banal a patnube keti yatu, kalupa nang San Luis, miyabie sa kekatamu ngan. Amen. Ing Ginung Jesucristo, ing tapat a Anak na, ipagkalub na sana ing pamagligtas kekatamu ngan. Amen. Ing Banal a Espiritu ning tula at kalinisan, pagkalub na sa kekatamu ngan ing keyang upaya at sikanan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Biyernes ning ika-11 a Domingo ning karaniwan a panaun. Magmasusyan taya naman pu ing kapitung aldo nobena ning San Luis Gonzaga. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, aduan ta king Ginu ing pakalulu na karing kekatang kasalanan. Yagkas ta ngening miagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Kaniting misa, yabe tala king kekatang panalangin ding kapatad tang magpasalamat, ding pamilyang manuknangan keti Barangay Santa Cruz, Poblacion. Antimurin ding pamilya da ri Beng Yongson, John at Marlene Flores, Hener at Adoracion Garcia, ding Lecom members and officers, EMDC members and officers, Sani Rita Kayanan, Odi Olive Kabigting, Ivan Michelle Santos, Engineer at Mrs. Kristan and Faye Reyes, Jackson Lee, Sito at Edna Carlos, Edgar Jane EJ Carlos, Nixon Lucy Punzalan, Joel Sagum, the family of the late Milagros at Maximo Pacheco, Antimurin, special intentions, dari Mariet at Patrick Tayag, Alan Peña, Chrysel Masangkay. Magpasalamat la naman ding mekatanggap regalu ning bie, regalu ning kebaitan. Birthday blessings para kari Adu Katli, Raisa Johnson, Teresa Luisa Punzalan, at guidance and protections para kang Claret Vergara, kalusugan o malagwang kapaldanan para kari Casiano at Lucita Reyes, Maria Punzalan, Joy Simon. Pakipangadi tala naman ding kaluguran tang meyangu bie, ting death anniversary nang Raul Sagum, Jovencio Haynes, Dominica, Maria Luz, Jose Estraton, Josefina, at ding sablang kaladua king purgatorio. O Ibpa ming mayupaya, katman mu sa ring pusu mi king espiritu ning kekang pamanyapat mayap, ban apamatulan da ka kapamilatan ding kekeng kaisipan at aluguran karing sabla ming kapatad. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, anti na ning dakal la ring pupuri tungkul karing bage makayatu, aku man purian ke ing sarili ku. Nung atin mang makapagmaragul, aku man makapagmaragul ku. Magsalita kung anting metung a mangmang. Hebreo la? Aku man. Israelita la? Aku man. Lahi na lang Abraham? Aku man. Talasuyu na lang Kristo? Aku man. Anti ku waring mangmang king pamagsalita ku, oneng mas mayap kung talasuyu nang Kristo kesa karela. Maygit ing kanakung kapagalan, maralas mesukul, miparusan e mu nanu, at maralas mibili king bingit ning kamatayan. Mekatalimang ulit kung tinanggap tsa 39 a barug latigu karing Judio. Mekatatlung ulit kung mepalu-palu, at misan mebasibas batu. Mekatatlung ulit yang mityab ing barkung sasaken ku. Misan kabukas at patingapun kung gato-gato king dagat. King maralas kung pamaglakbe, mibili ku king miyayaliwang panganib, karing albug, karing tulisan, karing kalupang Judio, at karing pagano. King panganib karing syudad, king disyerto, ding dagat, at karing magkunwaring kapatad. Delanan ku ing dakal a kapagalan at kasakitan, ing maralas a kapuyatan, danup at kau. Tikman ku mu naman ing alang apangan, ing dimla at alang salilungan. Subali kareting kasakitan, maragul ing pamigaganaka ku aldo-aldo karing iglesia. Nung ating mimina, karame na ku. At nung ating mananabu king pamikasala, iti labis kung panamdaman. Nung magmaragul ku man, ing pagmaragul ku, ya ing kanakung kaynan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man. Labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu ya ing pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikayung mayayalipusta. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Parangalan ke kambe ku ing Ginu, miyabe-abe tayang purian ing keyang lagyu. Manigapu ku king Ginu at pakibatan na ku, karing sablang takut ku, iligtas na ku. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Lumawe kayu, lumawe kayu keya at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne, kinabus ne king sablang dusa na. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E kayu titipun pibandian keti king yatu, pibandian a sisiran ding pulilya at ning kalawang, at malyari rang luban at panakawan kekayu. Bagkus tumipun kayung pibandian para karin banua, karin alang pulilya't kalawang a manyira, at alang mapanako a makapanlub. Pablasang nu man karin atyu ing pibandian yu, karin atyu naman ing pusu yu. Ding mata, ila ring pekasulu ning katawan. Inya, nung malino la ring kekang mata, mirinan yang sala ing mabilug mung katawan. Dapot nung e la mayap ding kekang mata, dalumdum ya naman ing mabilug mung pamikakatawan. Inya, nung ing salang atyu keka maralumdum ya pala, karagul na kasi ning karalumduman a ita? Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king omilia. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu, Among. Sanu ing pahalagahan tamu? Yan pu ing pupuntunan ning kekatang ebanghelyu ngeni. Sanu ing mas maulaga keka? Itang babie na ning yatu o itang babie na ning Dios? Kadalasan, parati tayang akakit kasi ing babie na ning yatu. Uling nung surian me, essential ya. Essential ing, siyempre, ing maayus ka kabilian. Essential ya ing mangan kang masalese at atin kang tuknangan a masalese at atin kang talagang balamu protection king kinabukasan mu. Anya, maulaga la rin nung surian mu la. Dapot nung deti namu ring kekatamung dininan ulaga, milako ya o milele ya ing kahalagahan tungkul king Dios, siguradung ngana pin Jesus, lunto kang makalunus datang ing aldo. Uling potang lakwan mu ne iting yatu, itang amanuan mung pipagalan mu, itang amanuan mung pigsikapan mung ayusan, tipunan, aliwa la ring makinabang. Nya pensa Jesus mismu, buri na tumipun tamu karin pibandian karin banua. Nanu la ring pibandian karin banua? Ila pin ding pamanyapat mayap, ampo pa ing pamanyapat kabanalan. Masanting a relasyun, masanting a pamiyaduangan. Ing pamilyang lilingapan, ing pengaring pagmasabalan, o ren. Miyayaliwa no ring mangasanting o mangayap a dapat tamung agawa. Nung milele la rin, at mas pahalagahan ta la pin detang dilipas a kayamanan keti king yatu, siguradung e tamu pu mipala king panimanman ning Apung Ginu. So, iyan pu siguru ing kekatang pakipangadi keng misa ngeni. Balu taya pu ing diretsung amanuan nang Jesus king ebanghelyu tamu. Kalupa na mu ing kukwentu nang San Pablo king kekatang mumunang pamamasa. E naman tang magmayabang ku, ngana buri nang sabian Pablo keni e. Nung kukumpara ke ing sarili ku karing pinyapat da ring amanuan yung pagmaragul yung talapanaral. Kasi keni king libru nang susulatan na nang Pablo ring tau Corinto, ring susulatan na ngeni, e re maibug paniwalan, e da ne maibug paniwalan i Pablo. Uling detang anggang sinabi nang Pablo, tutuligsan do ngan. Ngana pin Pablo, alang mali king penaral ku, ustu ing penaral ku. At nung pisasabian king pamagtagulaling king mayap a balita, mas dakal ku gewa kesa karela. Mas dakal a sakripisyu ing gewa ku para kang Kristo. Anya, buri nang sabian, mas pehalagahan ne ing kayang misyun anting apostol nang Jesus kesa ketang nanumang bage keti king yatu. So, iyan pu ing pakipangadi tamu. I San Luis Gonzaga, pigkapilitan nang kalingwan ing karelang kayamanan. Anak ya pung mabandi i San Luis, nung surian me. Pero likwan na, tinuki ya kang Kristo. Likwan na itang dapat nang amana king kayang pamilya. Uling balu na, atin yang mas maragul a mana karin banua. Ing manang akayabe ne ing Dios karin banua. Pakipangadi tamu na sana itamu akilala taya ing pipilinan tamu king aldo-aldo tang desisyun, king aldo-aldo tang pamibie-bie. Amen. Panalangin ning balen. Pakamalan kung kapatad, manalangin ta king Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu karing pibandian ning alang anggang lugud king pusu nang Jesus. Ngatang manalangin keya. Jesus, pakaluluan mu kami. Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa, para king Obispo, at ding pastul ding kaladua, masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning milalablab a lugud at lubus a pamagtagulaling. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, idaun da sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentro ning dibinung lugud a mikatawan tau. Panalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing kekatang pamilya, ban ding sablang miyembru, atalasdas da ing lugud nang Jesus para king balang metung karela, at mibie la king tune lugud a pamanintindi king metung at metung. Panalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang ngan makatipun keti, lugud nang Jesus, ban akit tamu ing sikanan a lub, sumisi para king kekatang kasalanan, at akit ing lugud ban gawang kapamayaran para king makasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni pu, aduan ta ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang anak, dapot pagdalan na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu keng patutuki ing kekeng pamipasalamat king mitmung lugud, at dapat kapaglarinan karing kekeng kasalanan. Kapamilatan na mu rin ning pusu nang Jesus, a kekang anak at Ginu mi. Amen. Amen. Lukluk ta pu at ikanta taya ing dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun deting tinape at alak, matampang tanggapan no ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning kayang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ring kekaming ain, pagdalan na ke sanang tetagan at pamikakaintindi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iting karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya ing kekang amanu, a king kapamilatan na lelangan me ing yatu. Ya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Banal a Espiritu, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan ning banal mung kaburian, ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpan no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya, alantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing metung yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a daralamit daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, binye neng kalis karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo, muna kambe nang Maria kapilan man Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing keyang esposo, kambe ring banmung apostol at maligayang martires, kambe nang San Luis Gonzaga, a kekaming patulunan at parangalan karing aldo iti, king daratang nang kapiestan at ding sablang santo. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iri sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Arsobispo, at ing sablang obispo at pari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, pangadyan taya itang panalangin a tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa pabalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ing pabilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Siklaud tamu pu. Kaluguran kung kapatad, oyni i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako karing kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapot ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, uli, ume ka mu man espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapdemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengauna bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, bang magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauling ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisauli ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, esposo nang Maria. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Luis Gonzaga. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pigkalub me kekami ing tinape ning bie, kapamilatan ning katmuan mu ke sana king upaya ning Banal a Espiritu, at ibayu mu karing pusu mi ing kekang kalam ning ganap a lugud karing aliwa. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume tana at isundu ing pamanuki king Ginu. Salamat king Dios.